u pynmaya ya waroh. Hawa em i sñiawsih, i sñiawdiaw, i tim, i chra ha yung me bait u nong pynsuk pynmaya. Tæ neitæ i daw khon sñiaw lada dooh i me sñiaw, da hun u dooh o ya jingim yong nga leh. To sñiawngooh ya u Blai nei daw wa em dak save u ya phi neibynta katæ ka bru. Hu me itæ na wan. U bru dang kjut dang thaw thiah kjut dang hospital leh. Itæ i sia ne mo. Me ym pyrkhat itæ. Mo ai kong. Ta dei doctor pha ym chrai u re u khon kamtæ. Ma ai khon phær i nong dooh kamtæ. Deiwa chaphrang itæ ymtoh katæ ai ma ai khon. Hos tæ bei ini doctor nong bei kamni bei. Sap ai e wa em ni doctor jingsakhiat tæ u i machine bei nga nong kat yoo tæ kamtæ bei mut bei chrai nga. Ym phær hi khon da doctor tæ klam ka leh kam jingsneiñ hi nong khon. Os tæ bei wa toh hi nai tæ ong phi. Phi nai tæ da pynlait sap u re u maya khon wa yarap khon sang phi. Ma kong. Kamon dam maya doi du khon khmit, du khon wa maya o, du khon khian wa maya o. Ta phi ham boon ktien wa re ngam, ym em hi kjut o phi liwan noh i chi yung. Re kamon liwan mi tang hoi ym pu hoi. Ym boi ai tæ dang hap chok mi u sah heini u chait ha mi chiu ne. Ha os tæ chok khon boi jan wa re ha wa chait chiu ne tæ liwan chi yung ma khon. Ai ka bei nga nga u sah heini tæ bei. Ta katæ leh ym phær hi tæ kong phi roh hi liwan chwa phi. Tæ i nga u pait u neibhah tæ lada em bait phi heini tæ ym yoh u nong relax tæ. Kam ong tæ lyer leh ym yoh ha u lyer tu ka yong o u ring tæ em kam i da u lai phi da u mih noh. Yoh u relax u semen hi u se. O kamtæ doctor. To nong tæ nga u lai noh o. Ma khon bam ja chiboon tæ yoh u smat chait phi u smat yoh phi wan chi yung ma. Ma khon. Ha to bei phi leh lai suk ma bei. Ma doctor tæ u lai noh o. Ha to phi lai suk. Ri um em tang phi nai tæ. Sñiaw um hoi ri o tæ phi doctor ngiah sang manda em ka bei heini. Os tæ maya sang ka bei tang u wit sang manda em ko nga chi slem ko a chipet chipet e. U tip leh u man mi kamtæ nong tæ pha liwan ka bei mi. Yow yoh mi pyrkhat du mi chai ne nong. Start pyrkhat ka doctor yong i tæ ma. Em de u tam. Ta ym boi pro ai mi nga la u lai noh oi tæ. Mi chong semen. Adu phi nga tang kjut em nga la u lai u se. Nga da chait u tæ em yi yi tæ bujur u. Mahajan ka bei u pa nong tæ ym hun ki nga u dam li po hospital kam ni hi ngiah sang o. Tæ ka bei u pa tæ mana pynut ki tæ ting ki du khon tæ li bo bait ki nong. Ta mi ham pyrkhat u re tæ ka em leh. Hari nga dai tæ wan o sñiaw ym hoi bru ri katæ u pyrkhat a chphang khon o. Tæ phi ye sang u chon mi ma khon yong nga. Ta ym boi pyrkhat ai phi da chait u. Os tæ nga da chait u pa to phi ham pyrkhat u re tæ. Katu su liwan hi i. Phi ym boi sah de chini u leh da chait u chiu ne. O kamtæ phi nong tæ liwan i phi. Ye, da yoh liwan, ye, ha ha. Goodbye hospital. Li bo hospital ba ki nga khlem kjut leh. Li yoh yoh tang liwan, ye, enjoy, ye. Oh, ngiah sang katæ ka leh exercise. Ta, yoh yoh chait nang hap leh se. Tangwa ym e lad se, os tæ. Lada jia nga kat wa jia leh, u yoh leh o. Hau ya bait o, kynmo kynmo i tu i por. Wa leh beiñ u nga, wa li noh u nga. Um hun os tæ, khlem da nga leh, u pyn kylla o. I waroh bait u da dep leh u ya nga. Ong u na jan mut u ka, yoh u ka mut u na se. Um tip u toh ka Zoya toh, ka strong girl. Dang khon e u dep u yarap. U hap chapoh um. Um tip u yi wa leh u khon u ta hap chapoh um. Handa nga. Tangwa yang pait ki cho u. Kamon u pyn kylla ya jingleh beiñ u ya nga. Ha u leh u sñiawthooh u kamon kor jingim. Ini waroh leh um ye ki u leh semen o. Leh dum em chirup u Blai. A Blai Kynrad. Me donhi u emlang chirup wa nga. U e bor ni ya nga. Kamon jait u ye u pyn kylla. Ye u da leh beiñ ki bru ya nga. Ymtoh man u ong o. Yow pyn kylla o. Deiwa u leh kamon kamon ha o. U leh kamon kamon tangwa. Yow um sñiawthooh ki se kamon jait ka jingim. Yow tip u kylla u mut. Me u yow u nud u wan ha thaw leh exercise yong nga. Nga da lai leh exercise nong mo du phang u tip leh. Ka bru ka leh em timit timat. Wan pha wir hi e chaini. Neini chaphrang wan nong tip nga. Hoi tip ai pi pyrtuit pha. I kwah mi tip pyrtuit na du o, chem tæ kwah mi tip pyrtuit ma. Pait ye, dat chi bok ni sñiaw mi. I sñiaw khor sang pha mo. Dei bok na sñiaw ma. Di no dor khang nga mo bok. Ham pynkhor nga nong wei ham kop nga, ngam sang mut mi. Da hum pynkhor ai pha na du myntu. Tangwa pha le ha wi ki sngi dong ngat pha nga. Um tiñ yi yi le mut mi. Lada tiñ, lada ym tiñ pha le tangwa pha. Kynmoo um lait de pho na kti yong nga. Pha itæ ong ai pha. Ham pachroi nga yo mi ki mo kwah mynsiem o pdat chi bok nga di kynjat ma kwah. Ati khor sang pha mo. Khor bai nong ma toh ka mi ma. Lada kwah mi dam khor le kai ba ong nga. Ong nong tæ ka mon ong pha u le bai kai ba ong pha. Myntu de lai wan chwa mi tæ i chaman hi bi por. Toh sa khlaw ri u ma khor sang pha. Rupa yung thiah no kai tæ dei thiah. Kynmoo sang ka to ka bru tip di yoh ma u ba du. Di chem tre ma u ba du chai wan ni thaw em ko. Ari Ricky, ka man man mi diah katæ ri u sñiaw u phone ka bei nga. Ong ko wa hap mi hapoh um. Tæ em kata ka bru yarap ya mi, ki bu ne wan ka kata ka bru ma ai. Hoi tip ka. Ri nga lem tip ka ami san pun. Sñiaw man ka kam ka blai ba wei wei miat kynthai sang ka tip mi san pun daw thoh tri ha ka. Oh, nga ong jan ko tip mit mi piam, tip mit mi ka se. Toh, um phær hi ka man ka kam ka blai ha ka yung ka sem ka yong i, wei rap ka ya mi. Ha ne san pun nang palat i ka blai se man ko, kat i nga yi ko rap. Ri ka man manu, nga sñiaw ha o wat ong ki bru hap u chapoh um. Tem sñiaw kmen wa dang im u em ka tip bru yarap i u. Ish, me tip ka ka bru jan de. Man ka kam ka blai bai. Osta doi Mercy ka blai hi sendoi katæ. Ta phi kam tæ le arui sang phi. Nga hi to tæ bi tæ nga thoh tre ka. Oh, yu krum mi ka ma thoh tre. Mum chem mi ka to, ka chu thoh tre mi ka le, ka chu chem mi ka le. Boi de, da pho bo yu le de ni boi de yap tæ. Ta na mi klam beng sang mi o. Oste san pun tæ kam tæ bai sendoi klam wi nga. Klam klam are kam tæ u diah u mi ya yong nga tæ. Kamon tæ u klam ano. Ta hi ne ta. Tæ pham lai tæ pho. Tæ dho nong lai kreh pho la tæ. Nga sñiaw mi nga bai ju beng sang mi nga. Ka chu em lem yoh sna yu, yu sarang kwah mi em nang chru nga. Tæ ka best friend tæ ka klam hi ano. Ore ka best friend mi tæ mi pynjam mi tæ ha be ha ma pe ya. To phi, ini ya phi ka mi ten bro le. Sñiaw wing khli sang sang nga nong ap. Ta yu ong mi to nga lai ka tæ le ma. Take care. Ta di lai suk pha. Ni san pun phi tæ ma kam ni be jinglong pynkhor sang ka ka pli Mercy ur ai. Tæ kamon tæ na diah da ma ka pynkhor myo mi, u mi ya sang ka nga, nga da yo ko em mi ya ka le, nga man ko nga kam ka best friend le kan, I love you ong ka nga. Yo hi oste san pun mi ya ka i phi, tang wom to nong san pun u kyntait phi ka, hadu katæ katæ. Um em kyntait ka na diah wa, um em kwah ka u mi ya wa to ka best friend ta um tip ka u mi ya le, nga da thoh yo da bo mi ya i nga i se. Pai na san pun mhau le bing ki kynthai. Man mi ya ki kynthai daw suk mi. Tæ, to wong mi kam tæ. Han di yong wa he mi le, mhau sñiaw phær mi klam kam tæ. Yo mi ne diah, da da ong u le bing ki kynthai tæ kam ni na se. Chubu tæ nga mi ya ka lo sdang ka tu bru nong. Tæ mi ya i pyn ar ka wa nga. Tæ da man ko kam ka lok ka yong nga le ne kam kurim ka yong nga. Tæ le beng ka man itæ ne diah i le beng. Tæ manda maya wan, em wan maya ka best friend ka ba ngam em le ka yi yi. Tæ man kynthai hi ki tæ maya. Tæ em phær diah kam tæ kam kynthai le kam tæ se ki le. Bon chynrang u yoh suk ki bu maya skhet ki tæ em bien ki u pdiang. Tæ nga le kam tæ diah man yoh suk ka nga maya ka nga tæ nga le em wa u pdiang tæ maya na ka u to. U to em hi u pdiang ka nu sdang le em yoh suk ka le. Man ka kam ko best friend nga kam tæ ne diah. Oh, kam tæ sa Sanpun. Ho na diah tang i kynthai em kam burom bha i kynthai mo, mo diah em kam burom i ki. Tæ lada man, lada dem i ka tu kynthai propose le ni tæ maya mi, ya maya mi ka tu kynthai mi tæ mhoi na diah u le beng em kam u ri khop u syndong ha i kynthai nang palat i ksiar na diah. Ki kynthai to man ki kam ki blai na diah, ki wa u ri wa u dai i, mhoi le beng de kho i ki. Khublei chibun sa Sanpun itæ wa ong phi kamtæ, tæ ngam tip o, tæ le ni chaphrang yow sdang o tip, tæ nga leh ym leh beiñ o i leh, u burom o ya ki, kam u burom o ya ka bei, u pa yong nga. That is my good boys. Thank you so much, Sanpun, ya ki waroh i jait jingsneiñ mi nga. Tom phær dia nga u lai ya katæ, mo dia. Hello, yang da poi o katæ, katæ u mih ani ni da thaw thiaw dia, to katæ poi o. Ri, kmen sang ai tæ. Ya katu bai ka bru machine o, chan sang ka.